АллахӀах кхерарна цуьнан дозаллаш, тӀаккха АллахӀа шорта аяташкахь даьхкина вайна. Уьш 15 хӀума ду АллахӀ Дала хьахийна долу, шех кхоьруш болчу нахана царна хуьлуш долу дика, цуьнан дозалла. الهدى لقوله هدى للمتقين. ТӀаккха иза нийсонан тӀехь нийсавалар ду-кх иза. АллахӀ Дала хӀара Къуръан нийсо ю-кх иза АллахӀах кхоьруш болчарна. То есть и дешарца нисло-кх уьш нийса новкъа тӀехь. والنصرة, АллахӀа гӀо до-кх царна, толам ло-кх царна. إن الله مع الذين اتقوا. Баккъалла АллахӀ шех кхоьручаьрца ву-кх иза. والولاية, АллахӀан вилаят кхочу цуьнга. والله ولي المتقين. АллахӀ ву-кх бусулба нехан, муттакъин, шех кхоьруш болчеран вали. Уьш шена герга буьгуш, уьш ларбеш, церан Ӏуьналла деш верг ву-кх иза. والمحبة, АллахӀана дукха беза уьш. إن الله يحب المتقين. Баккъалла АллахӀана дукха беза-кх АллахӀах кхоьруш берш. والمعرفة, АллахӀа Ӏилма ло царна. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Шу АллахӀах кхерахь, шуна АллахӀ Дала фуркъан лур ду. То есть вай хьалха а ма дийццара иза, АллахӀа царна нур лур ду аьлла цхьаболчарна. Бакъо а, харцо а къасталур йолуш. والمخرج من الغم والرزق من حيث لا يحتسب. Иштта АллахӀ Дала сингаттамехь, иза сингаттамах кӀелхьарвоккху иза. Ризкъ ло цунна, цунна моьттуш доцучу агӀор. Цунна ца моьттучу агӀор, цунна дагахь доцучу агӀор АллахӀа ризкъ ло цунна. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Баккъалла АллахӀах кхеринчун АллахӀа халонгахь аравала меттиг нисйийр ю цунна. Аьлча муьлххачу халонан баланахь АллахӀ Дала хьалхавоккхур ву иза. وتيسير الأمور. Цунна белхаш АллахӀ Дала атта до цунна, цунна гӀуллакхаш атта до цунна АллахӀ Дала. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. АллахӀах кхеринчун, цунна болх АллахӀ Дала атта бийр бу иза. Цунна болх бохург ду, цо деш долу хӀума АллахӀ Дала атта дийр ду цунна. وغفران الذنوب وإعظام الأجور. АллахӀ Дала къиношна геч до царна, тӀаккха церан йолуш сов а йоху АллахӀа. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. АллахӀах кхеринчун АллахӀа цунна вонаш дӀа а дохур ду оцу шех кхоьруш волчун, вонаш дӀа а дохур ду цунна, ويعظم له أجرا, цунна диканаш АллахӀ Дала сов доккхур ду, ял сов йоккхур ю цунна. وتقبل الأعمال, Ӏамалш АллахӀа къобал йо-кх АллахӀах кхоьруш болчаьргара. Наха Ӏамалш ма йо шорта, делахь и Ӏамал йича, и къобал йо ца йо, и ма дац вайна хууш. ТӀаккха АллахӀ Дала шех кхеринчаьргара-м къобал йо и Ӏамал. إنما يتقبل الله من المتقين. Баккъалла АллахӀ Дала Ӏамалш къобал йо шех кхоьруш болчаьргара. والفلاح, декъала хилар, декъала хилар кхочу цуьнга. واتقوا الله لعلكم تفلحون. Кхера АллахӀах, тӀаккха декъала хир ду шу. والبشرى, кхаъ хуьлу цунна. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Царна хир бу-кх хаза хилла болу кхаъ хӀокху дуьнен чохь а, эхартахь а. ودخول الجنة, ялсамани чу воьду иза. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. Баккъалла АллахӀах кхоьруш болчарна АллахӀан гергахь ниӀматийн ялсаманенаш ю-кх царна. والنجاة من النار, жоьжахатех кӀелхьарволу иза. ثم ننجي الذين اتقوا. Цул тӀаьхьа оха кӀелхьарбохур бу, боху АллахӀ Дала, шех кхийринарш. Иза 15 пайда бу-кх бусулба стагана хир болуш АллахӀа хьахийна, шех кхоьруш волчарна АллахӀ Дала луш болу. ТӀаккха хьакъ дац вайн царах хила хьажа, АллахӀах кхоьруш болчу дика лайшах хила хьажа. والحمد لله رب العالمين.